Samuel khatna bung 1. Elkana leh a inkuan Silo ah. Ephraim tanggam Ramathaim Zophim ah mi khat a om a, a min Elkana ahi a, amah Jeroham tapa, Elihu tapa, Tohu tapa, Ephraim mi Zuph tapa. Aman zi nih a nei a, a khat min Hana ahi, a khat min Penina ahi. Penina in tate a nei a, Hana in bel tate a nei kei hi. Huai mi a khua ua kipan Silo ah sepaihte Toupa houpih ding leh kithoih dingin kum tengin a hoh tou hi. Huai ah Eli tapate nih Hophni leh Phinehas Toupa siampute a om uhi. Elkana kithoih ni a hong tunin a zi Penina leh a tapate leh a tanute tengteng tantuan a bawlsak hi. Hana tan nih a bawlsak a, Hana lah a it mahmah ngal a, himahleh Toupan a sul a khaksak hi. Toupan a sul a khaksak ziakin a langnun a lungkhamsak nak hi. Huchibang a kum tenga a hih ziakin Toupa in a hoh tou tengin a lungkhamna a tok thou nak hi. Huchiin a kapkap a, a an leng a ne kei. A pasal Elkana in a kiangah, Hana, bang achia ahia na kah? Bang achia an ne lou na hia? Bang achia lungkham na hia? Tapa 10 sangin nang adingin ka hoih zaw kei ahia? A chi hi. Hana leh Eli. Huchiin Silo ah a nek ua a dawn khit un, Hana a ding a, siampu Eli Toupa temple kong khuam bul a a tutna ah a tu hi. Hana lungsim haksa mahmah in a om a, Toupa kiangah a thum a, a khase mahmah in a kap hi. Thu a chiam a, Sepaihte Toupa aw, na sikhanu gimna en a, na hon theih gige a, na sikhanu na hon mangngilh lou a, na sikhanu tapa na piak leh a dam sung teng Toupa ka pe dia, a lu ah mulmetna zat ahi kei ding, a chi hi. Huan hichi a hong hi a, Toupa ma a a thum san laiin Eli in a mukphun ana chiamteh hi. Hana in a lungtangin a gen a, a muk kia a tangsak a, a aw bel zak ahi kei hi. Huaiziakin Eli in zukham a sa ahi. Huchiin Eli in a kiangah, Bangtan ahia kham a na om nilouh ding? Na uain koih mangin, a chi hi. Hana in, Kham kei venge, ka toupa, lungsim lungkham mahmah numei ka hi. Uain leng zu chik leng ka dawn kei. Toupa ma ah ka lungsim ka suahkhia ahi zaw. Na sikhanu Belial tanu in hon ngoh het ken, ka lungsim a dimlet lunggimna leh ka lungkhamna genkhia ka hi zaw hi, chiin a dawng hi. Eli in, Lungmuang takin pai in, Israelte Pathian in na thil nget nang hon pia hen, chiin a dawng hi. Aman, Na sikhanu na mitmuhin deihsakna musak in, a chi hi. Huchiin numei a paita a, an a ne a, lungkham mel a pu ta kei hi. Samuel pianna leh latna. Zingsangpi in a thou ua, Toupa a bia ua, a pai ua, Rama a inn ua uh a tung nawn ta uh. Elkana in a zi Hana a kithuahpih a, Toupan amah a thei gige hi. Huan hichi a hong hi a, Hana in nau a pai a, a hun a hong tunin tapa a nei hi. Toupa ka nget ziakin, chiin a min Samuel a sa hi. Huchiin Elkana leh a inkote tengteng Toupa ma a kum tenga kithoihna uh lan ding leh a thuchiam uh tangtun dingin a hong pai tou uhi. Hana bel a hoh tou kei hi. A pasal kiangah, Kei zaw naupangin nawi nek a tawp masiah ka hoh tou kei ding. Huai hun chiangin Toupa ma a a kilat theihna dingin ka pi ding, huaiah a om nilouh ta ding, a chi hi. A pasal Elkana in a kiangah, Hoih ding na chih bang zelin hih in, a nawi nek na tawpsak tanin om in, himahleh Toupan a thu hihkip lel hen, a chi hi. Huchiin nawi nek a tawp masiah huaiah numei a om a, a tapa nawi nek a tawp masiah nawi nek a nesak, a tawp masiah nawi a nesak hi. Nawi nek a tawp takin tangbuang iphah khat leh uain thawl khat tawiin bawngtal kum 3 a upa toh Silo a Toupa inn ah a ta naupang chik paipih in a pi tou hi. Bawngtal khat gou in naupang Eli kiangah a pi uhi. Aman, Toupa na hin bangin ka gen ahi. Kei zaw, aw Toupa, hiai lai a na kianga ding a Toupa kianga thum numei ka hi. Hiai naupang ngen in ka thum a, Toupan ka nget a hon pe ta, huaiziakin ken leng Toupa kiangah ka lan hi. A damsung teng Toupa adia lat ahi, a chi hi. Huaiah aman Toupa a bia hi.